Lxir merra fell-awen ar tedwilt-nwen, tadwilt tcerɛit i d-ittuɣalen yal lǧumuɛa si tura alamma ttnaṣfa n wass, anda imsefliden neɣ timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ar sin wuṭṭunen n Ṛṛadyu Tizi Wezzu, ilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar tmetti, ar tcerɛit neɣ ar ddunit. Ad yili akked-neɣ Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Aseqsi amenzu, Farida, aslama-inem a Farida, aseqsi-inem, ulac aɣilif. Allô. Anɛam a Farida, aslama-inem, am nsel. Allô. Anɛam, anɛam, am nsel. Aseqsi-iw a ccix. Nesɛa tamɣart tamuḍint. Tura netta taẓallit, tugi ad teǧǧ taẓallit-is, teqqar ma ulac uɣilif s les couches, ḥaca. Tenna-yak d acu lḥukm n wannect-agi, ma ẓẓalleɣ s les couches, neɣ amek, taẓallit-iw ur tezmir ara ad teǧǧ. Acḥal i leɛmer-is, ma ulac uɣilif, Farida? 86 sna. Allah ibarek. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. D aya kan i d aseqsi-inem, wagi kan? D aya, a ccix, d aya i d aseqsi. Ruḥ di laman. Aseqsi wis sin, Rziqa. Aslama-inem a Rziqa. Ɛeslama, lxir. Axir, lɛafiya, axir. Axir. A ccix, deg leɛnaya-k, nekkini tura, acu twassen? Di la cité-nneɣ ufiɣ itbir. Leɛben yis yemca, leɛben yis warrac, iɣaḍ-iyi, yeɛwej uɛenqiq-is. Mi yeɛwej uɛenqiq-is, wwiɣ-t-id, iɣaḍ-iyi, nniɣ-as ad yefferfer, xaṭer yiwet tikkelt ttawiɣ-d akka, ttferfiren. Après, tura, atan mi ruḥeɣ ɣer uvétérinaire, yenna-yi-d yezmer lḥal d lehlak. Ini-am c'est nerveux, ay aqerru-s yezga yeɛwej, mi lqut isett. U yernu lǧiran ay d-qqaren ssufeɣ-as seg uxxam, amar d aḥeckul, amar akka, amar akka. Argaz-iw acu ara yi-d-yeqqar? Ay d-yeqqar a Rziqa, mi t-id-newwi, ur ten-tdeggir ara, amar ad t-ččen yiqjan, amar ad t-ččen yimcac, amar ad t-ssufrin, ini-am newwi-t-id, swa ad yemmet, swa ad yeḥlu. Nekkini atan lǧiran, atan iqellqen-iyi, ay d-qqaren amar d aḥeckul, vétérinaire yenna-yi-d il faut pas prendre le risque, ḍegger-it, wellah ma ẓriɣ amek ara s-xedmeɣ. Wellah lɛaḍim ma ẓriɣ amek ara s-xedmeɣ. Voilà. Ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ numéro-inek? Ad am-t-id-fken, ncallah, si berra. Mbeɛd, siwel-d, ad am-t-id-fken, ncallah. Ad yi-t-id-yefk? Ncallah, ad t-id-yefk. Malika, aslama-inem, aseqsi-inem. Sɛiɣ, Anɛam a Malika, aslama-inem. Axir fell-awen. Axir, lɛafiya, axir. Yaxi, ça va, i kul? Ad kem-iɛuzz Rebbi, kunwi labas? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Arg asmi faqeɣ, nekkini selleɣ-as. Asmi faqeɣ s nnuba-agi, jamais kul ass ttabaɛeɣ-tt. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad sɛuɣ ciṭuḥ n lweqt, wagi kan i d ccɣel-iw ass kamel, ḥefḍeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Fehmeɣ aṭas n leḥwayeǧ, mais llant deux petites questions. Anɛam, amezwaru. Nekkini helkeɣ cwiya, alors, Ad kem-icfu Rebbi. Allah yesselmek. Aṭinumi, Anɛam, anɛam, ur nesli ara mliḥ, iruḥ cwiya ṣṣut-im. Wulfeɣ qqareɣ Lqur'an. Mais bɣiɣ est-ce que la une différence ma tselleḍ imesla neɣ ma teɣreḍ, est-ce que kif kif neɣ? Amek, amek, ma acu la différence n wacu? Lqur'an, Lqur'an. Acu tenniḍ la différence n wacu? Entre Est-ce que ma teɣreḍ neɣ ma ara tesleḍ? C'est-à-dire selleɣ-as. Parce que je préfère ma ɛegguɣ akkenni, ceɛyaɣ ad s-sleɣ. Naɛam, aseqsi-agi iban. Aseqsi wis sin, acu-t? Aseqsi wis sin, nekkini ak ttẓallaɣ, mais toujours rennuɣ zzyada. Mi ara bduɣ taẓallit, lqay ttẓallaɣ s iɣimi, s iɣimi, s iɣimi, umbeɛd iḍelli selleɣ-ak-id, bon, YouTube, ɣas taẓallit s ibeddi axir. Wagi iban, d ayen ibanen. J'ai essayé ad ẓalleɣ s ibeddi, ẓalleɣ, mais zzyada-nni, nnafiyat-nni akk, ɛegguɣ ad ttkemmileɣ s iɣimi, est-ce que c'est yelha neɣ? Ad tesleḍ tiririt. Wagi d iseqsiyen-inem? Wagi d iseqsiyen, yella wacu bɣiɣ ad k-d-seqsiɣ ɣer usawaḍ. Ad am-t-id-fken, ncallah. Ncallah, ma zemren ad ɣ-t-id-fken. Ad am-t-id-fken, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Linda. Slam-inem a Linda, axir lɛafya. Lǧumuɛa mubaraka. Amin, aǧmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ sɛiɣ mmi yesɛa 10 snin di leɛmer-is. Yettiwḥic. Ibeqqu kan ad yeṭṭes ar ɣur-i, ad yeggan ar ɣur-i. Après qqaren-iyi-d akk ruḥ awi-t ar din, ruḥ awi-t akk wigi akk ixeddmen akk akkagi, akk ur bɣiɣ ara. Nniɣ-as ad k-steqsiɣ ma yella akkagi lḥaǧa, akkagi s rruqya neɣ acu, nekkini meḥsub nekk ad s-iɣerqu nekkini. Ad s-ikkes lweḥc-agi, lweswas-agi yettweswis. D ayagi, a ccix. Ruḥ di laman. Ad tesleḍ tiririt. Ad nɛeddi ar useqsi n Karim. Aslama-inek a Karim. Axir a ccix. Axir lɛafya. Lǧumuɛa mubaraka. Amin, aǧmaɛin, akk inselmen. Sɛiɣ sin iseqsiyen kan a ccix. Naɛam. Nekkini xeddmeɣ di ccarika, mbeɛd ccarika je suis responsable. Mbeɛd, il y a des fois, terseḍ la facture, mbeɛd d lɣaci akked iṭemmaɛen. Mbeɛd, ça veut dire, la facture-nni ur tleḥḥu ara, mbeɛd awi-d tinna, awi-d tinna, awi-d tinna. Mbeɛd, dernièrement, sɛiɣ aqrur, yusa-d permission. Ihelk-iyi meqbel lɛid, lɛid, après lɛid, sufreɣ yid-s. Umbeɛd, des fois, ttɣimaɣ weḥd-i, qqareɣ-as balak si uxeddim-agi nxeddem akka, ur ẓriɣ ara. Steqsaɣ-k-id kan, tagi. La tis, Aseqsi wis sin. Wis sin, lɛebd ad yebɣun ad k-yeǧǧ, ad k-d-ixdem lbaṭel, ḥaǧa ur yellin ara, acu tenna tcerɛit deg wannect-agi. Nɛeddi ar useqsi n Naɛima. Slam a yelma Naɛima. Axir. Axir, lɛafiya, axir. Assalamu ɛlikum, lǧemɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Aseqsi-inem a Naɛima. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ma ḥukm tiyessetmatin, ccɣel wagi, rajul yatim, ccɣel yesɛa yemma-s, yesɛa baba-s. Umbeɛd, ccɣel yessetma-s ugint-as ad yaɣ tin yebɣa. Ur fhim ara mliḥ, yeɛni, aseqsi-inem, axaṭer thedreḍ-d ɣef snat yessetmatin, mbeɛd agujil, acu? Ḥukm tiyessetmatin-agi i yettebbiɛen deg xuya, ccɣel ugint-as ad yaɣ tin yebɣa. Gma-tsent, akka. Ccɣel taqcict-agi mačči ccɣel ad d-tiniḍ sayyi'at ssumɛa, neɣ ccɣel tebɣa kan akka. Teqra tranquille, tettẓalla, txeddem ddin-is. Ugint acu tigad-agi? Ugint acu? Ugint acu? Sefhem-aneɣ-d mliḥ aseqsi. Ugint ad s-txeḍbet taqcict-agi i yebɣa. I uqcic-agi? Nefhem. D wagi kan d aseqsi-inem? Ah, d wagi. Ad t-steqsiɣ aseqsi wis sin. Mḥal leḥḥuɣ akka ccɣel, ma leḥḥuɣ deg ubrid, tellement ṣḥiɣ xilla, mbeɛd leḥḥuɣ xeddmeɣ ttesbiḥ-nni. Bismillah, alḥemdulillah. Mbeɛd mi d-iḥḍer teqqaremt ilaq, parce que zma beɛd ɣen-d-iyar, neɣ. Ccɣel bac akken ad kecmeɣ kan deg wannect-agi, ccɣel ṣḥiɣ, ur ttḥmiɣ ara ad waliɣ neɣ d acu. Mbeɛd leḥḥuɣ xeddmeɣ akka deg ifassen-iw. Am akken xeddmeɣ akk taẓallit. Nefhem-d aseqsi-inem. Yesselmek, ruḥ di laman. Nɛeddi ɣer useqsi n Amina. Slam a yelma Amina. Mubaraka. Taninna, Taninna. Anɛam a Taninna, aseqsi-inem, acu uɣilif? Axir, lǧemɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ccuɛb lkahfi, ass n lǧemɛa, yessefk ad tekfu, neɣ ad ɣer snat waqil tlata, ayen muẓẓla. Wagi kan d aseqsi-inem? Aseqsi wis sin, nekti di xemsa yid-ta, ay yiwen n gma-ta. Ibaɛed, tameṭṭut n gma-ta, teqqar ilaq ad tjemɛemt gma-tkent, ad tsersemt kullec, yeɛni mazal baba ḥay, yemma ḥay. Ad teqqar tbekklemt kullec, ur tettarsemt ara. Ad yettbedda kan fell-akent, nekti ḥaca si lɛid ar lɛid i d-yettas ɣer ɣur-ta. Bɣa nẓer ddin acu d-yenna. Ma yella nettekka deg wayen i d-yeǧǧa baba-ta, neɣ ur nettekka ara, neɣ nwekkel xuya-ta. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Ruḥ di laman. Nɛeddi ar useqsi n Naṣira. Slam a yelma Naṣira. Ih, tḥasef, iruḥ. Tuɣal-d Naṣira. Slam a yelma Naṣira, aseqsi-inem, acu uɣilif? Naṣira? Ur nsell ara aseqsi-inem. Tḥasef, ad d-ɛawed, ncallah. Ata tuɣal-d Naṣira. Anɛam a Naṣira, aseqsi-inem, acu uɣilif? Anɛam. Dinna, tufiɣ-iyi en 2006, Remḍan. 2006. Tuẓun ara Remḍan-nni txelleṣ-it. Après Remḍan akk i d-ileḥḥun, normal, ttuẓun. Tesɛa ciṭuḥ n l'anémie, tesɛa une angoisse de temps en temps. Mais est-ce que ma d ccɣel yeqqim-as d lḥir, ilaq ad terr akken umi ur tezmir ara. Amḍan nniḍen s uẓamet normal, mi winna txelleṣ-it, est-ce que ilaq obligé ad terr? Est-ce que s neɣ imi txelleṣ, yerna tesɛa lehlak iḍan-nni mi l'angoisse, est-ce que normalement ur tuẓam ara? Ncallah ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ṣaḥit, ad tkun ɛana. Ruḥ di laman. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa mubaraka, ad d-yawin lxir i tmurt, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-yawin ccifa s lɛejlan i yimuḍan. Ncallah ad d-yawin tagmat gar atmaten, gar tsetmatin. Ncallah win yeɛni yetmennan lḥaǧa, ncallah ad tt-yaweḍ. Ad d-nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Aseqsi amezwaru n Farida si Buɣni, tehder-d ɣef temɣart, tamɣart, neɣ tamɣart, yeɛni yewwḍen tɛedda 80 sna, qrib 90 sna, Allah ibarek, yeɛni yewwḍen, yeɛni, ama d-iniḍ tessamas iman-is, ilaq-as les couches, ilaq kada. Aseqsi-ines, yeɛni, icudd ar tẓallit, axaṭer taẓallit nekkni neẓra belli tesɛa umi neqqar ccuruṭ ṣiḥḥat ṣṣalat, yeɛni kra les conditions, kra n lumuṛ ilaq ad ilin i wakken Ṛebbi sebḥanu ad d-yini taẓallit-agi teqbel, yeɛni tettwaqbel min ḥayt ṣṣiḥḥa, ay ṣṣeḥḥa, axaṭer teqbel, wagi ad yuɣal ɣer Ṛebbi sebḥanu, tuɣal ɣer nniya, ad yuɣal d netta i yettqebalen neɣ ur yettqebal ara lɛibada-nneɣ, ula ma yella tesɛa yal ccerṭ. Ccuruṭ n tẓallit neẓra tizdig, ad yessizdig yiwen iman-is. Neqqar luḍu, neɣ luḍu ameqqran. Sin-agi ilaq. Ama, yeɛni d lǧetta-ines, tafekka, ama d llebsa i yelsa, ama amkan anda tẓalleḍ. Mi ma yaweḍ amdan, yeɛni meqqer di leɛmer, yeɛni ilaq les couches, ilaq kada. Wagi, amek i d-nnan lɛulama, ad yessizdig iman-is ayen i yezmer. Amek i yezmer, u ad yeẓẓal amek yella di lḥala-nni anda yella. Ur tezmireḍ ad tekkseḍ, yeɛni, 100%, 90%, maɛlic. Ur tezmireḍ ara 90, 80, yeɛni yiwen ad yekkes ayen i yezmer, ad yessizdig iman-is acḥal yezmer. Yeɛni wala ḥaraǧ, yeɛni ur yettawi ara mas lejjan ad yuɣal arma s bessif, arma yeɛni yehlek, ara, abadan. Xaṭer taẓallit, Ṛebbi ad tt-iqbel, ula ma yella bla luḍu. Ma yella amdan ulac ukelli cuddent, ur yezmir ad yetweḍ, ad yeẓẓal akken, ad yeẓẓal amek i yezmer. Akkagi, yal amɣar akka ay yexdem. Ad yekkes nnajasa, ad yessizdig iman-is, ad yessired ayen i yezmer, ayen i iweɛɛa, bla ma iḍur iman-is. Lmuhim ad yeẓẓal ma d-as lweqt n tẓallit, axaṭer Ṛebbi d-iqqaren: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ad tt-yeẓẓal di lweqt-is. Akka ad texdem Farida i temɣart-agi n lbaraka, ncallah. Madam tẓalla, teṭṭef di tẓallit, déjà d wagi i d ṣṣeḥ irkelli. Ad yemmet amdan u netta yettẓalla. Ad nuɣal ar useqsi n Rziqa, sigi, si Tizi Uzzu. Tehder-d ɣef itbir, itbir tufa-t, yeɛni akka, texdem lxir. Fiɣer, xaṭer amdan yezmer ad yexdem lxir i, ama d ṭṭir, ama d iɣawsiwen-agi, ama d amcic, ama ad yekcem Ṛebbi ar lǧennet. Ma txedmeḍ yiwen lxir seg wul-ik, twalaḍ ara acu d-nnan imdanen, txedmeḍ seg wul-ik, axaṭer wagi yella di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yiwen umdan iwala yiwen uqjun, ḥaca samɛin, yeɛni yessehlak ɣef akkenni, yeɛni ifud qrib ad ifsex. Iwala yella, netta iruḥ yewwi-d aman, dinna yella yiwen n lbir, imi d-iffeɣ akkenni, yugem-d, iwala-d belli, yeɛni aqjun-agi yesseglaf, iɣaḍ-it. Yuɣal daxel lbir, yekcem ar daxel-is, iɛemmer-d, yeɛni, ma d-yas di lweqt-nni, icufaḍ akkagi, yewwi-d, iɛemmer-it-id d aman, yuli-d. Ifka-yas yeswa armi yeṛwa. Yenna-yak Ṛebbi sebḥanu, yeɣfer-as ddnub-is akk i yesɛa. Yurk ddnub-is i wakken ad t-yekcem lǧennet s lxedma-agi yelhan, igerrzen i yexdem. Xaṭer d ṛṛeḥma, yeɛni, i yesɛa ɣef lḥayawan-agi d-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Amdan ma yexdem lxir, ur yettwali ara medden, wigad-agi k-yeqqaren kada wa kada, abadan, ur ttamen ara akk lecɣal-agi. Yeqqim-d tura, yezmer ad yehlek, yezmer amdan ur yezmir ara i ṭṭir-agi, maɛlic, yeɛni, wagi la ḥaraǧa fihi, awit ar lɣaba akkagi, sers-it dinna, ma yella dinna d amkan-is i wakken ad yidir, ad iɛic, ma yella ur iɛac ara, mačči d keččini i d lmes'ul fell-as. Kečč i txedmeḍ ayen illan deg ufus-ik. Akka texdem, madam, yeɛni, yella wawal syagi, yella, yeɛni, un vétérinaire, yenna-k d lehlak, balak ad yehlek yiwen, kada, yiwen ma yella yugad ṣṣeḥḥa n bnadem, n umdan, netta i d amezwaru, ṣṣeḥḥa i d tamezwarut ɣef ṣṣeḥḥa n ṭṭir. Akka ara texdem, u tesɛa lḥasana, acu texdem irkulli, axaṭer Rebbi yettḥasab, yettak lajer ɣef nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yal amdan ayen yenwa, Rebbi ad s-yefk lajer fell-as. Ma d Malika syagi si Lezzayer Tamaneɣt, tehder-d, yeɛni, tesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tenna-d nekkini mara, yeɛni, qqareɣ awal n Rebbi, mara selleɣ. Ad sleɣ, yeɛni, tejwid akkagi yiwen ay yeqqar Lqur'an Lkarim, lmurtilin-agi lmeɛrufin, ama deg portable, tura llan ttawilat anda amdan yezmer ad isel awal n Rebbi sebḥanu. Ma kifkif, mačči kifkif. Ɣef ayɣer? Axaṭer llan, yeɛni, aḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren من قرأ, mačči من سمع. D lḥadit nniḍen ihder-d ɣef win ay yeslen. Win ay yeslen ad yesɛu tafat, ad s-yefk Rebbi subḥanahu wa taɛala tafat, lajer. Lameɛna win ay yeɣren, yal lḥerf yesɛa 10 n lḥasana fell-as. Wagi win ad t-yeɣren. من قرأ القرآن الكريم. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اقرأوا القرآن الكريم فإن لكل حرف حسنة وكل حسنة بعشرة أمثالها. لا أقول لكم ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف وميم حرف ولام حرف. Yeɛni lḥuruf-agi, yal lḥerf yesɛa 10 n lḥasana. Yeɛni d imeyyaten n luluf n lḥasanat ma yeɣer amdan yiwen n lḥizb. Win ay yeslen awal n Rebbi subḥanahu كان له نور، نور يوم القيامة ونور في قبره. D tafat, win ay yeslen awal n Rebbi subḥanahu, ad s-d-ixdem Rebbi tafat deg uẓekka-ines. Yeɛni ma yella amdan yezmer ad iɣer, ad iɣer, mara ad isel, i wakken ad yesɛu lajer, lujur aṭas, u ad yesɛu tafat deg uẓekka-ines. Lmuhim amdan ad isel, ad iɣer awal n Rebbi subḥanahu. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d, yeqqar-d: اقرأوا القرآن الكريم فإنه يأتي يوم القيامة شفيع لأصحابه. Yeqqar-d kadalik: اقرأوا القرآن الكريم, ɣret awal n Rebbi subḥanahu, ula ma yella, yeɛni, ur tessinem ara tutlayt taɛrabt. فإن الذي الماهر به مع الملائكة البررة. Win, yeɛni, yeḥdeq, yessen, yeɣra, yeɛteb i wakken ad yessen aḥkam tejwid, win ad yili akked lmalayika. Yenna-yak ma yella d win nniḍen i iweɛren fell-as, yenna-as winna ad s-fkeɣ sin n lujur, aǧer ɣef lqira'a, ɣef mi yeɣra, u laǧer nniḍen mi yeɛteb akkenni, yeɛni, s zzyada n leɛtab, yexdem afud ameqqran i wakken ad t-iɣer. Axaṭer Rebbi subḥanahu, yeɛni, yettlumu aṭas lumma tineslemt, ur yeqqaren ara awal-is. Arami Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak ad icetki yawm lqiyama, yeɛni, ɣef lumma-ines, التي تركت القرآن مهجورا. Ǧǧan awal n Rebbi subḥanahu, hajren-t, hajren-t, yeɛni ur t-qqaren ara, ur t-ṭebbiqen ara, yeɛni ur xeddmen ara wakken ad t-necren. Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: بلغوا عني ولو آية. Suffɣet awal, yeɛni, sseɣret medden, slemdet lumma ula yiwet laya, yiwet n laya, sɛiɣ lajer ameqqran. Lmuhim ad nɣer idan awal n Rebbi subḥanahu. Aseqsi-ines wis sin, tehder-d ɣef win yettẓallan zzyada. Ma yezmer ad yeqqim zzyada, nenna-d aṭas iberdan, tzemreḍ ad teqqimeḍ. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeẓẓul, yeɛni, nnawafil, akkagi, qqaren-d lwitr, s lxuṣuṣ, lwitr, s iɣimi, yeǧǧuz, win yeɛyan ad iẓẓel s iɣimi, zzyada. Ma tiẓulla i d-nenna xems ṣalawat-agi, alamma tesɛiḍ lɛuder. Truḥeḍ ad teqqimeḍ. Ulac iɣimi-agi, mi k-iqerḥ kan cwiya ad d-tawiḍ akursi. Mačči d ssaɛa teqqimeḍ tbeddeḍ. D win yezmiren akk ad ibedd, d win yezmiren ad irkeɛ, win yezmiren ad isǧed, d win akk ad iruḥ ad irkeɛ ad t-iqreḥ. Ama s yisna yesɛa problème de la colonne vertébrale, neɣ yesɛa problème de les nerfs sciatiques, yesɛa akkagi aṭan, wagi n ṣṣeḥ. Ama amdan yeɛni ad k-yini xaṭer tbana, ala, ad tbeddeḍ. Ma d nnawafil, yaǧuz. Yaǧuz ula ma yella ur teɛyiḍ ara. Yaǧuz ad tẓalleḍ s iɣimi. Wagi d nnawafil. Ur sɛant ara kif kif azal akked lfara'iḍ. Aseqsi wis rebɛa, Linda, s Larebɛa n At Iraten, ttsellim akk fell-asen. Tenna-d: sɛiɣ mmi, sɛa 10 iseggasen, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, ad iḥrez Rebbi yal arrac-agi kulli, tullas, lmumnin, iselmen. Tenna-d yettugad, yettewḥic. Wagi d lweswas. Yezmer ad t-yesɛu ameqqran, amecṭuḥ, lameɛna tamezwarut, ddwa amezwaru d awal. Thedreḍ akked-s, tessineḍ ala Rebbi i d ṣṣeḥ, ulac win yezmer ad k-iḍur a mmi, d netta kan, d netta yettɛassa-yaneɣ, tceggeɛ-d lmalaykat, lmalaykat daymen ttilint yid-neɣ, nekkni d lmumnin, lmumen Rebbi ur t-yettaǧǧa ara, d awal, awal i d ṣṣeḥ. Lweswas yettruḥu s wawal n Rebbi sebḥanu. D lefhama n ddin-agi i d-iṣubb Rebbi sebḥanu ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lweswas-agi d cciṭan, d abrid n cciṭan. Mbeɛd ad tesseɣreḍ kra n tṣurtin, yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar i arrac imecṭaḥ akka, tullas timecṭaḥ, ttɛeddi-d fell-asen am Sidna Ɛumar, yella yeqqar kra n ladɛiya. Wagi irkelli d ayen illan, illa qqar-d, matalan, dduɛa i yella yeqqar i win imecṭuḥen akka, yesɛan 6 snin, 7 snin, ama d 10 snin neɣ kter cwiya. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Iqra Rebbi sebḥanu s isem ɛzizen, s awalat-agi, yeɛni, la ilaha illa Allah, lkalimat-agi yesɛa lqima, atan nekkini ssutreɣ s yes-sent i wakken ad tesbeɛdeḍ akk ayen n dir ɣef uqcic-agi neɣ ɣef teqcict-agi tamecṭuḥt. Akka, yeɛni, yella yessekcam-asen liman i wakken aqcic ad d-ikker, neɣ taqcict, ma d-nenna aqcic neɣ taqcict, nekkni nhedder kif kif-iten ukelli, i wakken ad ten-iḥrez Rebbi sebḥanu, ad sen-ikkes lweswas. U d tagi d rruqya, ad s-teɣreḍ lfatiḥa, ad s-teɣreḍ lmuɛawwidatayn, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Dagi d tiṣurtin timecṭaḥin yesɛan azal imeqqren mliḥ mliḥ. Ncallah Rebbi ad ten-iḥrez. Aseqsi wis xemsa n Karim. Ini-ak xemma, nekkini xeddmeɣ, yeɛni, di ccarika, je suis responsable. Llan akkagi merra kra n lumuṛ, les factures, ihḍer-d ɣef, tura yiwen ay yesɛun une responsabilité. Yeɛni atan ɣef yiwet n lamana. Ilaq ad iɛeddi lamana. Amek ilaq? Anda yella? Ur ilaq ara yiwen yaxun lamana. الذي يخون الأمانة يوم القيامة yesɛa leɛtab, leɛtab ameqqran. Lamana ma yella meqqret, ama yella mecṭuḥet. Rebbi qal-d: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها فحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Lamana, Rebbi ad k-iseqsi fell-as. Tagi d tamezwarut. Ama lḥaǧa, yeɛni, mačči d netta i t-ixedmen, ur yeẓra ara, ur iwala ara, wagi Rebbi ur yettḥasab ara fell-as. Ama ddeɛwessu-agi zeɛma ad d-iɣlin ɣef dderya, ala. Ala. كل نفس بما كسبت رهينة. Amdan Rebbi netta kan ay iḥaseb. Ur yettḥasab ara baba-s, ur yettḥasab ara mmi-s, ur iɛetteb ara gma-s deg umekkan-is, neɣ baba-s deg wayen ixdem mmi-s, neɣ la. Yeɛni, bisifa ɛamma, la règle générale, d tagi la règle. Rebbi yezmer ad ibtali n ṣṣeḥ, i wakken amdan ad d-ikker, yezmer ad ibtali deg idrimen-is, yezmer ad ibtali di dderya-ines, di ṣṣeḥḥa-ines, wagi Rebbi d-innan: ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص في الأموال والثمرات. Hḍer-d ama di lanfus, ama di ttamarat, ama di cci, ama di libtila. Rebbi yenna-d wagi yella, walakin ddeɛwessu s wa ɣer wa, tagi ulac, axaṭer ad yili ḍḍulm dagi, u Rebbi ur iḍellem ara imdanen. Ɣef annect-agi yiwen ad ixdem ccɣel-is amek ilaq, hada ma kan. Yehder-d tani ɣef yiwen iheddren, ɣef umdan ayen ur yellan ara, i wakken ad t-iḍur, i wakken, yeɛni, ad s-iṣubb lqima-ines, i wakken medden ad t-kerhen, i wakken medden ad beɛden fell-as, i wakken, wagi d cciṭan ixeddmen akka. Nekni aɛdaw-nneɣ mačči d amdan. Aɛdaw d cciṭan, d abrid n cciṭan, d lexdayem-agi kulli n dir, d win d aɛdaw n umdan, d win d awlaq ad ixdem. Ma yuɣal ad ixeddem ayen iḥemmel cciṭan, yuɣal wagi d ameddakel n cciṭan, yuɣal d cciṭan netta s lekmal-is. Ad ihedder ɣef imdanen, ayen ur theddreḍ ara, ula ma yella d ayen n dir n ṣṣeḥ i yellan deg-sen. Axaṭer izmer ad itub amdan, izmer ad yuɣal ɣer Rebbi sebḥanu, izmer ad isteɣfer, izmer ad indem. Keččini ad tɛawneḍ i wakken ur ixeddem ara ayen n dir. Mačči ad truḥeḍ ad tcewwheḍ ssumɛa n umdan, neɣ ad d-tawiḍ awal fell-as ayen ur yellan ara. Wagi ilaq yiwen ad itub, ad yuɣal uqbel ad immet, axaṭer Rebbi sebḥanu ad t-iḥaseb ḥisab ɛasir, ḥisab yeɛni cadid, ḥisab ɛaḍim. Wagi Rebbi aṭas i d-ihedder, لهم عذاب أليم، لهم عذاب عظيم، لهم. Wagi ad ixeddmen akk ayen ur ilaqen ara ɣef imdanen yettḍurrun imdanen, wigad-agi ilaq ad tuben ɣer Rebbi sebḥanu. Ad walin iman-nsen kan, ad ṭṭfen iman-nsen, ad walin ayen illan ar ɣur-sen n dir, ad t-kksen. يهتمون بأنفسهم يزكونها. D win, Rebbi yeqqar, d win, yeɛni, yeṭṭfen iman-is, iwala amek ad isizdig tanefsit-is, d winna i ineǧḥen yawm lqiyama. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Yeqqar Rebbi sebḥanu, win, yeɛni, ay yekcem Rebbi ar lǧennet, ad s-isemmeḥ, d win yeɛnan tanefsit-is. قد أفلح من زكاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Ad nuɣal ar useqsi n Naɛima. Tenna-d, yeɛni, acu lḥukm, snat tyessetmatin sɛant gma-tsent, ur bɣant ara, yeɛni, ad s-zewǧen, neɣ ad s-d-xeṭben, neɣ, wagi ur ilaq ara. Fiɣer xaṭer daymen ad tmennaḍ, ad tessirimeḍ ayen yelhan i gma-k, i weltma-k, daymen. Donc, ma yella tella yiwet n tegnit, tella lfurṣa, tella yiwet d taqcict akka zemren ad s-tt-id-xeḍben, au contraire, ilaq ad s-tt-id-xeḍben. Ilaq ad lḥun deg ubrid-agi. Wagi win ay iɛawnen amdan i wakken ad yezweǧ, wagi yesɛa lajer ameqqran ɣer Rebbi sebḥanu. Win ay yemlen tawellit akkagi i yiwen d lɛebd, yeɛni, d tamtilt-is akka, yesɛa lḥasana tameqqrant. Fiɣer xaṭer yebɣa ad yebnu tawacult. Donc, ad d-nini, ur yeǧǧuz ara, yeɛni ad yexdem neɣ ad xedmet ayen akka i d-tenna weltma-tneɣ Naɛima. Ma d ttesbiḥ deg ubrid yeǧuz. Yeǧuz ad tsebbḥeḍ, subḥan Allah. U Rebbi yenna-d: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Wigagi ttedkaren, ttmektin-d Rebbi sebḥanu, isem-is ɛzizen, ama llan qqimen, ama bedden, ama ṭṭsen, ama leḥḥun, wigi d ttesbiḥ, ttehlil, ttekbir, amdan yesselmed-as Rebbi sebḥanu, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad d-idker Rebbi sebḥanu. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. I tameddit: أمسينا وأمسى الملك لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى آله إلى آخر الأدعية. Wigad-agi akk d ttesbiḥ, d tehlil, d ttekbir, d asmekti, i wakken amdan ad iɛic yal ass-is s isem n Rebbi sebḥanu, ad iffeɣ, ad yawi dduɛa. بسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ad ikcem lǧameɛ, ad yini: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Ad iwali amdan akkagi ibtala-t Rebbi, yefka-yas-d lɛib, kada, ad yini: الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به كثير من الناس. Ttesbiḥ-agi, ttedkir-agi, d wagi i d ṛṛuḥ n ddin-nneɣ. Fiɣer xaṭer ula d awal n Rebbi sebḥanu, d ddikr. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Axaṭer d asmekti, lḥaǧa yelhan ar ubrid n Ṛebbi subḥanahu. Donc, ma twala tekcem deg umkan anda sûr et certain yella najasa, dinna ur ttedkareḍ ara isem n Ṛebbi subḥanahu. F annect-agi yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yekcem yiwen ar bit lma, ki qqaren nekni, yeɛni les sanitaires, u daxel ur d-yettawi ara awal n Ṛebbi subḥanahu. Wagi d ma yili sûr et certain. Yeɛni c'est sûr. Aseqsi nniḍen i d-yusan ɣef surat Lkehf, aseqsi wis sebɛa. Tenna-d ma ad ɣreɣ kan cwiya. La, surat Lkehf ad tt-iɣer amdan amek i d-tusa, mi tebda alamma tekfa. N ṣṣeḥ, llant layat timezwura sɛant, yeɛni, lajer ameqqran ar Ṛebbi subḥanahu. Lameɛna surat Lkehf, lajer-ines, tafat-ines i yettak Ṛebbi gar lqaɛa alamma d igenwan, yal lǧemɛa ar lǧemɛa d-ileḥḥun, win ad tt-iɣren merra, win ad tt-iɣren irkelli ad tt-ikfu. Tesɛa ḥawali 100 aya, ad tt-iɣer irkelli. Yeɛni lḥizb, tɛedda cwiya yiwen lḥizb, xemsa tewriqin u cwiya, ad tt-iɣer yiwen cwiya cwiya, yezmer ur tt-iqqar ara ɣef tikkelt. Ad iɣer ṣṣbeḥ snat tewriqin, ɣef 12 neɣ 1 neɣ beɛd lǧumuɛa snat tewriqin, tameddit qbel lɛaṣer neɣ beɛd lɛaṣer ad yernu snat tewriqin, ad tekfa. Ad tt-iɣer irkelli. Wagi lajer-ines akka, من قرأ سورة الكهف. Ama win iɣren baɛḍ layat, llant lḥasanat fell-as. Teḍra-d aseqsi wis sin ɣef lmirat, lmirat n tullas. Wagi Ṛebbi i d-yennan belli sɛant aḥric. U ma yili aṭas akkagi, yiwen n gma-tsent i yellan sɛant deux tiers. I sɛant ayen i d-yeǧǧa baba-s. Sɛant, yeɛni, yakk gar-asent akkagi deux tiers. Ama d-nini ma yella 90 imelyunen, sɛant 60 imelyunen, 30 ar gma-s. Ma yella wagi, deux tiers-agi, axaṭer aṭas yes-sent. Ma yella tura, wagi ma yili weḥd-sent. Astaɣfir Llah, wagi atan nɣelṭ-d, ddwala ad d-iniɣ, ma yili weḥd-sent, ulac gma-sent. Ma yili gma-sent, للذكر مثل حظ الأنثيين. Ma yella yella gma-sent, aqcic akked teqcict, aqcic ad yawi sin iḥricen, taqcict ad tawi yiwen uḥric. Akkagi ad ferqent. Donc, ma sɛant lḥeqq, sɛant. Bien sûr, sɛant lḥeqq-nsent, u mačči ad t-id-iẓur gma-sent, donc ad yawi lḥeqq-nsent. Abadan, yiwet d ṣilat ṛṛaḥim, yezmer ad yili baba-k ur d-yeǧǧi ara. Ur tt-id-tẓuruḍ ara, mala xaṭer ulac baba-k ur d-yeǧǧi ara. La, ad tẓureḍ weltma-k, ula baba-k ma yella ulac ur d-yeǧǧa. Tagi d ṣilat ṛṛaḥim, tagi d trika. Ur nessexlaḍ ara gar sin-agi. Akkagi i d-yeǧǧa Ṛebbi Lqur'an Lkarim, Surat Nnisa, ifṣel tamsalt-agi. Aseqsi aneggaru n Naṣira, tehḍer-d ɣef, yeɛni, ɣef win ay yilin yehlek, ɣef yemma-s ma yella cfiɣ, belli tella en 2006 tehlek, icfa-tt Ṛebbi, lḥemdullah, ad icfu Ṛebbi akk imuḍan, s lɛejlan, ncallah. Tenna-d mbeɛd tefda-t, mbeɛd tettuɣal tuẓam. Ma yella, tenna-d ad tɣerm-it win akken i tefda. Ma tezmer, ad tɣerm-it. Ɣef ayɣer ur iɣelli ara ṣṣawm, Remḍan, ala ɣef win ur yezmiren ara. Ula ma yella kul yiwwas ad tuẓam yiwwas alma tekfiḍ, alma tekfa-t. Kul ccher ad tuẓam yumayen, 3 ayyam, kul ccher, yal ccher ad tuẓam. Tuẓam 3 ayyam, matalan, min ayyam lbiḍ, 13, 14, 15, akkagi alma tekfa-ten. Ma ur tezmir ara n ṣṣeḥ, difficilement i tettuẓam-it, maɛlic, tefda-t, maɛlic, ncallah Ṛebbi ad t-iqbel, ncallah. Akkagi i d-nusa ar uḥric amezwaru. Ncallah ad neṭṭef iseqsiyen nniḍen deg uḥric wis sin. Aseqsi amezwaru deg uḥric wis sin-agi, Ǧamila. Aslama-inem a Ǧamila. Aseqsi-inem. Ad kem-iseḥḥi Ṛebbi. Nekkini sɛiɣ ugur actidir. Lxir kan. Ccix, nekkini sɛiɣ inexḍaben, ibeɛɛa, sɛiɣ inexḍaben uxxam ur ttesnin ara uxxam. Tura ma yella tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu i ilaq ad xedmeɣ. Ulac ccix ɣur ruḥeɣ ara netta kif kif. Ncallah. Yeɛni, ma ulac, ad yi-d-tjawbeḍ. Wagi kan i d aseqsi-inem? Wagi kan i d aseqsi-inu, s teɣzi n leɛmer-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi d-txedmeḍ akka-agi. Kem-iɛuzz Ṛebbi, ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Karima. Slama-inem a Karima. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Nekkini d tameṭṭut yesɛan yiwen uqcic, 10 snin deg leɛmer-is. Bɣiɣ ad d-rnuɣ dderya, ulac. Ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ruḥeɣ, nnan-iyi-d acu i kem-yuɣen, amer i kem d argaz-im. Tura akka, qqaren-iyi-d akk ilaq ad truḥeḍ ɣer wihin, ar wihin, ur ḥmileɣ ara irkelli akk lecɣal-agi, axaṭer yella wacu akka i yi-d-yenna, ma yella ara xedmeɣ, ma tella tẓallit i ilaqen ad xedmeɣ, ma ilaq. Kečč i yeẓran a ccix. Tura ticki ṭṭbib yenna-yi-d acu i kem-yuɣen. Ncallah ad tṣelliḍ. Tura i yi-d-yenna a ccix, ma dduɛa, ma tella tẓallit, amek i ilaq ad ẓalleɣ, ma... Ncallah, nefhem-d aseqsi-inem. Tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Malḥa. Aslama-inem a Malḥa. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Ça va a ccix? Labas, lḥemdullah, i kunwi labas? Ṣṣeḥḥa akk a ccix, ɣef nasa lḥaǧa. Ad ken-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Nekkini a ccix, d yiwet n tmeṭṭut, c'est diabétique. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah fi mizan lḥasanat. Leɛmer-iw, ḥemmleɣ ad ẓalleɣ, mais a ccix ur ssineɣ ara, parce que ur ɣriɣ ara. Qqareɣ, ttẓallaɣ, alḥemdulillah, ḥaca tin ay ssneɣ. Mais ilaq s yiɣimi, parce que tagecrirt-iw sɛiɣ problème, mi ara kerfeɣ akkenni, ur zmireɣ ara. Ttẓallaɣ s tsumta. Wac yeqqar ur k-iǧuz ara, tin i yi-d-iwalan ad k-tini ur k-iǧuz ara, qqareɣ-as nekk d ayagi ssneɣ kan. Ssneɣ taẓallit, alḥemdulillah, inna Rebbi lɛalamin, d tin i ttẓallaɣ, ama xedmeɣ rebɛa iberdan, ama d tin kan i ssneɣ a ccix, nekkini ul-iw yeṣfa, bɣiɣ ad ẓalleɣ. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tura ur ẓriɣ ara iṣeḥḥa, yerna mi ara beddeɣ akken imi c'est diabétique, ruḥeɣ ad rekɛeɣ, ttemlelluyeɣ. Twalaḍ a ccix? Tura a ccix, leɛnaya-k, barek Llahu fik. Ibarek fik, ncallah. Txeddmeḍ irkelli, ad yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥ, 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 ṣaḥ. Ad tesleḍ tiririt. Ad nɛeddi ar useqsi n Lamia. Aslama-inem a Lamia. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Lǧumuɛa mubaraka. Amin, aǧmaɛin. Ṣaḥit. Ma ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Nekk sɛiɣ arraw-iw. Acu mkul ma sɛuɣ mmi neɣ yelli, mi yi-d-kecmen idrimen-nni i ttaken lɣaci i warraw-iw, nṣerref-iten. Safi ur sen-nejmiɛ ara i warrac-agi. Acu-t idrimen-agi, wacu-t? Acu-t? Ma d-kecmen akkagi ad fken un cadeau akkagi. Après nečča-ten. Est-ce que ilaq ad sen-neɣrem neɣ i warrac-agi? Wagi kan d aseqsi-inem? Mazal aseqsi wayeḍ. Acu-t? Nekkini sɛiɣ laẓem. Laẓem, ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Sɛiɣ laẓem. Tura ur zmireɣ ara ad cucfeɣ bac ad ẓalleɣ, ad cucfeɣ akken irkelli. Aqerruy-iw surtout. Mi ḥezbeɣ, safi, sɛiɣ des crises à répétition. Ihi, amek i txeddmeḍ ihi? Amek i txeddmeḍ? Akkagi. Cucufeɣ, xas akken ad helkeɣ, mi cucufeɣ. Est-ce que Non, va fehmeɣ. Amek i txeddmeḍ acucef? Ur cucufeḍ ara akk? Amek i txeddmeḍ? Ala, cucufeɣ, cucufeɣ, mi helkeɣ abri. Va am-iniɣ belli, yani, ur ilaq ara akk ad tcucfeḍ, neɣ ur ilaq ara ad tcucfeḍ, yani, daymen. Amek? Ɣef uqerruy-inu. Fehmeɣ, ɣef uqerruy-im. Est-ce que zemreɣ ad sselfeɣ kan akka sufella, neɣ amek? Ma tesleḍ tiririt, nefhem-d aseqsi. Yerḥem waldik. Waldin a waldik, ruḥ di laman. Ad nuɣal ar iseqsiyen-agi deg uḥric wis sin. Aseqsi amezwaru n Ǧamila, tehder-d ɣef win yesɛan, yeɛni, amek i qqaren-agi, inexḍaben, ttasen-d deg ubrid, mi bac ad d-asen s axxam ad d-kemmlen, ur ttkemmilen ara, ma yella acu amdan i yezmer ad yexdem, neɣ tameṭṭut, madam d nettat i teɛna temsalt. Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli wagi d lmektub n Ṛebbi subḥanu. Acu nebɣa ad d-nini lmektub? Yezmer amdan ad d-yas s axxam, ur yettkemmil ara. Yezmer amdan ur d-yettas ara yakk. Yezmer amdan ur d-yettas ara, ad t-id-yawi yiwen akka, ur tfehmeḍ ara, arama tufiḍ-d iman-ik, taqcict ad d-taf iman-is tettwaxḍeb. Wagi, yeɛni, zzwaǧ-agi yesɛa aṭas, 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 icudd aṭas ɣef wayen yekteb Ṛebbi subḥanu ɣef umdan. Ccɣel ma d-tiniḍ, wagi d ayen as-d-ifka Ṛebbi subḥanu. D idrimen ay yesɛu azekka, d cci. Ala Ṛebbi yeẓran acu yesɛu amdan azekka. Kif kif, ḥaǧa-agi n zzwaǧ, lmektub-ines, Ṛebbi subḥanu yettwamerka. Tura acu i yella ad yexdem amdan? Ilaq ad yedɛu Ṛebbi subḥanu s waṭas. Ad yedɛu yelha, dduɛa daymen, ad ifares kra n tegnatin, ama deg wass n lǧumuɛa am ass-agi, ama matalan ma yili yuẓam, ma yili yexdem lḥaǧa yelhan, iṣeddeq, ad yedɛu Ṛebbi s irkelli, ama di lewqat, ama s lxedma ay yexdem igerrzen. Ad s-yini Ṛebbi aql-i xedmeɣ akada, rzeq-iyi-d lmektub-iw, efk-iyi-d, yeɛni, amdan yelhan i wakken ad d-iqeddem, ad d-yaweḍ s axxam. Akka ad texdem, tagi d rruqya fi lḥaqiqa, xaṭer atan tuɣaleḍ ɣer Ṛebbi subḥanu, tessutreḍ sɣur-s, txedmeḍ ayen yellan, tezmer ad ternu texdem cwiya n rruqya i yiman-is, akka, lɛebd yezmer ad yili yesɛa tiṭ, yezmer ad yili yesɛa leḥsed, yezmer ad yesɛu kada, ad ireqq iman-is, cwiya akka n waman n rruqya, ad icucef yes-sen, u ma yella lḥaǧa iserra neɣ akka, ad iruḥ, ncallah. Kulci ɛla kulli ḥal deg ufus n Ṛebbi subḥanu. U ncallah Ṛebbi ad d-irzeq akk, ad icebbeḥ tullas n yinselmen merra anda ma llant. Ncallah ad sen-d-ifk Ṛebbi, ncallah, lmektub-nsent. Karima, aseqsi-ines, tenna-d ɣef dderya. Tesɛa, yeɛni, yiwen uqcic i d-tenna, 10 snin ma yella cfiɣ. Tenna-d, nekk tura bɣiɣ ad d-rnuɣ dderya. Tenna-d ulac acu sɛiɣ. Tamezwarut, am rruqya-agi kif kif. Ad tessutreḍ s Ṛebbi subḥanu. Xaṭer aṭas anda Ṛebbi yettwari-d belli yesken-aneɣ-d belli d netta i d-yetterẓaqen amdan. U d netta i d-yettaken dderya. Yeqqar-d: "Yahabu liman yaca." Yahabu-agi, ama d-tiniḍ, d lmewhiba, d wahaba, yefka-t-id bla cci. Habba cci, ay yusa-d yiwen yefka-yak-d lḥaǧa bla ma tessutreḍ. Fa Ṛebbi subḥanu d netta i d-yettaken dderya. D netta i yettekksen dderya. يهب لمن يشاء الذكور والإناث ويزوجهم ذكورا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Iqqar-d netta i d-yettaken ama d arrac, ama d tullas, ama d arrac akked tullas, yessexlaḍ-iten akken, yak d-ifk aqcic, yak d-yernu taqcict, neɣ sin, sin, neɣ yiwen, sin. U yettarra amdan ur yesɛi ara. Aṭas, yeɛni, i nessen, u ruḥen walan, kul, yeɛni, ddwawit yellan, ffɣen ar lxareǧ, ur sɛan ara. Wasmi Ṛebbi yebɣa ad ten-id-yerzeq, yerzeq-iten-id. Aṭas i nessen, armi 20 sna iseggasen di zzwaǧ, ad tafeḍ yefka-yas-d Ṛebbi sin ɣef tikkelt. Wagi d ayen i ssneɣ nekkini, d ayen i walaɣ, d ayen i ẓriɣ, i ssneɣ lɛibad i ssneɣ. 20 sna ulac, mbeɛd Ṛebbi yerzeq-iten-id yiwwas akka. Ula kra ama 10 snin. Illa. Wagi, yeɛni, d rrizq n Ṛebbi subḥanu. D rrizq. Imi mi yebɣa Ṛebbi ad k-id-yerzeq, ad k-id-yerzeq. Ten, ur ilaq ad teyɛes. Lɛebd ur yetteyɛas ara. Ur ilaq ad iqḍeɛ layas. Ilaq ad yuɣal daymen Ṛebbi ad yessuter, ad ikter dduɛa. Ad ikter dduɛa, u Ṛebbi huwa d ṛṛezzaq. U ad iruḥ ar ṭṭebbat imejjayen i yesɛan, yeɛni, tamusni di temsalt-agi, i wakken yezmer ad yili kra n lumuṛ nniḍen, maɛlic ad yernu ad ikemmel, ad iwali ṭṭebbat. Tenna-d, walaɣ ṭṭebbat ɛla kulli ḥal, ulac acu sɛiɣ, maɛlic ad tkemmel ad twali, ad truḥ ma yella ar lxareǧ. Aṭas i yettruḥun ar la Tunisie, llan akkagi wigad, yeɛni, imejjayen dinna, qui sont spécialisés di temsalt-agi. Ɣef annect-agi, yeɛni, amdan ad isebbeb akk ayen yellan, وجعلنا لكل شيء سببا. Mbeɛd ad ittkel ɣef Ṛebbi subḥanu, amek i d-iqqar Sidna Ibrahim: وما توفيقي إلا بالله. Ttewfiq ittuɣal ar Ṛebbi subḥanu, u ad teḍleb s lmumnin merra ad s-dɛun i wakken Ṛebbi ad tt-id-yerzeq, atan d lǧumuɛa ass-agi, ncallah, ncallah Ṛebbi am ass-agi ad tt-issefṛeḥ, ad s-d-yefk dderya. Dderya u ad ilin ṣṣalḥin, ncallah. Aseqsi n Malḥa, tehḍer-d, tenna-d sɛiɣ, yeɛni, ugur n waṭṭan n ldyabet. Donc, nekkini ḥemmleɣ ad ẓalleɣ, d ayen yelhan. Ṛebbi iḥemmel win yettẓallan, win d-yettɣenna ɣur-s, win t-id-yettmektin. Axaṭer Ṛebbi yeqqar-d: "Mmekti-yi-d, ad k-id-mmektiɣ. اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون." Mmekti-yi-d, ad k-id-mmektiɣ. Ili yid-i, ad iliɣ yid-k. Akkagi i yeqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ɣef annect-agi amdan yelha ad yettmekti Ṛebbi, ad yettili kudes, ad yettaṣel s-yes s tẓallit-agi, tessen lḥemdu, yekfi. Surat lḥemdu, nettat kan i d lferḍ di tẓallit. Ma tettɛelmeḍ laya nniḍen, yelha, mulac taẓallit, surat lfatiḥa, teǧǧuz, teǧǧuz. Yeqqim tura, nenna-d zgelli-nni amdan ur yezmir ad ibedd, ad yeqqim. Amdan yeqqim, yezmer ad iseǧǧed, ad iseǧǧed. Ula qa, yeɛni, ad ssuǧud-agi izmer-as. Mi ad ikref kagi ad yerkeɛ, ur yezmir ara, wagi ur yezmir ara, mi ssuǧud yezmer. Ayen yezmer ad t-ixdem. Ayen ur yezmir ara, ur t-ixeddem ara. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا تكليف إلا بمقدور. Kagi i d-qqaren lfuqaha. Ulac Ṛebbi ay yettkellif ara amdan ayen ur yezmir ara, ayen yeffeɣ i tezmert-ines. Aseqsi aneggaru di tedwilt n wass-agi, d aseqsi, yeɛni, icudden daymen, i d-tefka Lamia, aseqsi-ines wis sin, anda tehḍer-d ɣef win, yeɛni, ilaqen ad icucef yeɛni, di ccetwa, lameɛna netta yesɛa aṭṭan, yesɛa laẓ, ur ilaq ara daymen. Win ur ilaq ara daymen, wagi ad iteyemmem. Ad iteyemmem bac ad yeẓẓal, ad iteyemmem. Ma yella ilaq luḍu lakber. Ma yella d luḍu amecṭuḥ, ad itweḍ atan iban. Madam d aqerru i d lmuckila, dagi amdan ad iteyemmem, i wakken ur yettcucuf ara daymen, axaṭer yettḍurru-t. Axaṭer ur ilaq ara, yeɛni, acebbub ad ikcem daxel aman. Ur ilaq ara ad yawi, yeɛni, lehlak, neɣ ur iḥellu ara, neɣ daymen ad ihlek amdan, yezmer ad iruḥ ar tayammum. Tayammum d lbadil, yefka-t-id Ṛebbi sebḥanu, yenna-d win ihelken, neɣ win ur yezmiren ara, neɣ win ufan ara aman, wagi yezmer ad iruḥ ad iteyemmem, u Ṛebbi sebḥanu ad iqbel taẓallit-ines, ncallah. Akka i d-nusa ar taggara n tedwilt n wass-agi, anda Ṛebbi sebḥanu, akka yal lǧumuɛa, ad d-ifk lxir-is, ad ɣ-yerr d inigan lxir, ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, ccifa s lɛejlan i yimuḍinen di sbiṭarat, deg yexxamen. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi lehna deg yexxamen. Ncallah ad d-ifk lxir-is. Lxir-is, wagi i d ṣṣeḥ i tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah ad d-ifk lehna i tmurt-agi-nneɣ, ncallah. Ncallah tamurt-nneɣ ad tawi Ṛebbi deg ubrid n laman. Ncallah ad tili laman wal-aman di tmetti-nneɣ, di tmurt-nneɣ. Ncallah ad iḥrez Ṛebbi dderya. Win yesɛan ara dderya, ad t-id-irzeq Ṛebbi, ncallah. Win mazal ur yezwiǧ ara, ad t-icebbeḥ Ṛebbi, ncallah. Ncallah win, yeɛni, yesɛan aṭṭan, ad t-icfu Ṛebbi, ncallah. آمين، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidi Balwa, 93.0. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt, 95.6. Azeffun, 99.1. Buɣni, 96.8. Tsellem-aɣ-d i Radyu Tizi Uzzu, amzal am yiḍ, ɣef Lemwaji FM.